Hi tlang lak te van ṭhut van dir lai ti khi nan lungthin he um cio men le dah ka ti. Sihmanhsehlaw si cu van si u law kha kan zapi te i kup hna u silaw zei hla dah kan sak lai ti si ahcun a chin chin chi cia ba timi kha kan sa hna lai kan ti khan cun zeitluk hin dah kan hei tet doh hna i khua khi hei lum doh hnga. Khuasik thla paoh hin cun khung khat ah hin minung panga ṭhut khawh ahcun khua lum ding a si ko caah khan a lawnnak um lo te khan i zuam cio ko hna si ti kha ka thiam lo bu tein kha i chim ve ṭhan. Selaw tu ni tu caan hi kan kan tarmi cu kan hmuh bantuk White Gift Sunday tiah kan ti i white kan ti tikah hin a thiang ma kan hei ti hnga a rang ma kan hei ti hnga a rangmi a thiangmi laksawng ni sunglawi caan a si. Sullam ah 2019 December niriat ah White Gift Sunday ah caan ka rak hmang bal. Tukum zong December thla niriat 2000 kum 24 ah caan ka van hman ṭhan tikah hin Kawl holh in cun aa ṭeih sai ngai. Aa ṭeih sai ngai tikah kei ka caah cun philh awk a ṭha ti lo. Ah, 2019 lio December ni riat ah White Gift ah caan ka rak hmang. Atukum 2000 kum 24 White Gift Sunday zong ah caan ka hmang kho i a ni le a caan aa khat. Sihmanhsehlaw a kum lawng aa rak i dang hi ta tiin hin ka diary ah i ṭial khawh si cang. Philh awk a ṭha ti lomi ni le caan a si. Sisehlaw thawngṭha lei ah kan kal colh ṭhan ko hna lai i laksawng timi sullam hi zeitindah kan hei fian cio hna? Laksawng kan ti tikah laksawng nih a herhmi cu petu a herh. Petu aa tel lo ahcun laksawng timi sullam a um lo. Petu nih a pek hnu lawngah hihi laksawng, na chuah ni laksawng, an awn man laksawng, na thiam man laksawng, kan in lawmhpi man laksawng tiah laksawng kan ti paoh ahhin petu um lo si ahcun laksawng um kho lo. Petu um lawnglawng ah laksawng timi biafang hi a um khomi biafang a si. Christmas thla kan phan cio. Kan ngeih bikmi cu laksawng khoika in dah ka hmuh lai? Khoika in dah ka tinco lai? Ramdang in maw kan kuat lai? Kan u kan nau sin maw kan tinco lai? Kan chungkhar sin in maw? Laksawng hmuh hi kan i rak tim cio. Ka cun hin ka van pe duh rihmi cu laksawng kan i pek tikah hin kan palh tawnmi le sullam kan nganh tawnmi cu a tingcotu herhmi si loin laksawng petu nih kanmah duhmi paoh laksawng pek kan hmang tawn. Laksawng petu nih hihi aa dawh bak, hihi a ṭha bak tiah kan cawk i a kan pek hnga dingmi caah sullam ngei ma ngei lo ti ruat huaha loin petu duhmi in laksawng hi kan i pe tawn. Biana ah zeidah a can ti si ahcun zei bantuk he dah lawh ti si ahcun kan mission field ah ah missionary pawl an nunnak hi kan zoh mei te van kau i um te rawl chuan khi zaangfak tuk an si pawng u ṭha taktak mi manfak taktak mi laksawng pe ning tiah kan i thawh i laksawng kan pek a ṭha tuk a man zong fak aa dawh tuk mi a cian khan tuk mi pawng u si sihmanhsehlaw kan mission field ah mei a ra lo mei a ṭha lo. Cu mei a ṭhat lonak hmun ma a pawng u laksawng kan pek a si ahcun cu kan pekmi laksawng cu a man a ṭha a sunglawi tiah kan ruah ko natein hman awk ṭha lomi laksawng a si ahcun pakpalawng a si tawn. An bizu cung te nih chia le i mah nubu nih a kan pekmi kan laksawng te aa dawh ning cu tilawng a si cang. Kan hmang kho ti lo. Hei chim duh bik cu petu nih hin kanmah duhmi hi kan cawk tawn i kan pek. Herhmi tu nih kan pek hnga dingmi an herhmi tu ruat loin laksawng hi kan i rak pe tawn ti kha laksawng timi sullam ah ka van langhtermi cu a si. Cucu zei Bible caang he dah law ti si ahcun Jeim 2 15 16 kan rel tikah zeitindah si ti si ahcun Hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um maw? Cu hna cu i thawh riangmang in Pathian nih thluachuah in pe ko seh. Pathian nih lum tein in chia ko hna seh ti cu a herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah santlaihnak a um ee tiah Jeim nih a kan ti. An herhmi cu hnipuan, ei le din. Kanmah nih laksawng pek cu Pathian nih chuahnak in pe seh. Pathian nih in umpi seh, Pathian nih lum tein in chia seh ti bia in laksawng kan pekmi hna cu sullam ngei lomi laksawng a si tawn. Cucu James chungah kan hmuhmi kha a si. Hika cun laksawng timi ka van kir ṭhan ta lai. Laksawng kan ti paoh hin zei hi dah kan mitthlam cuan ti si ahcun kan tongh khawhmi, kan hmuh khawhmi cu pawl hna khi material kan ti le cu ti. Laksawng tiah kan ti le caka ti phaisa maw si lai, angki maw si lai, hnipuan maw si lai, bawlphen maw si lai, kan hmuh kan tongh khawhmi khi laksawng ah kan rak rel dih tawn. Sihmanhsehlaw laksawng taktak sullam timi cu cu bantuk pawl zong kha laksawng an si ve ko. Caan kan pek khawhmi hna zong laksawng an si. Kan i manh lo tuk, kan i manh lo tuk i thlacam sawmnak nai kan i tel khawhmi zong khi laksawng pakhat a si. Cucu kan philh tawn. Laksawng kan ti paoh material lawng khi kan hmuh tawn. Tongh khawhmi, hmuh khawhmi, zoh khawhmi lawng khi laksawng ah kan rak ruah tawn mi kha a si. Cucu laksawng sullam kongah van dih seh. Pathian nih hin kan phu kan tawk lo, san kan tlaih lo tuk bupi ah hin laksawng a kan pek zungzal. Cu laksawng a kan pekmi cu pakhatnak ahcun tampi chungin Thiang Thlarau laksawng a kan pek Pathian nih. Kuat hnihnak, kuat khatnak Korin 12 pali in 11 tiang kan rel si ahcun Pathian nih laksawng peknak kong, Thiang Thlarau laksawng kong Cathiang chungah kan hmuh. Cu lawng hmanh si loin Pathian nih nunnak, damnak, ṭhawnnak laksawng a kan pek. Cucu Pathian laksawng a si. Minung laksawng pakhat hmanh a si lo. Cu lawng hmanh si loin Pathian nih hin pahrang timi talent, thiamnak, skill pawl hna laksawng a kan pek. Cu lawng hmanh si lo, duhthimnak zong Pathian nih laksawng a kan pekmi si. Cun fimnak, hngalhnak, khuaruah tuaktan khawhnak pawl hna zong hi Pathian pekmi laksawng lawng te an si. Kan nunnak, kan lamthuan, kan sining, kan pawngkam zoh tikah hin Pathian pekmi laksawng chung lawng te i a ṭhu a dir i khua a sami lawng te kan rak si. Tampi laksawng a kan pekmi le thluachuah a kan pekmi Pathian nih tampi a um. Cu chung i a sunglawi bikmi laksawng cu Cathiang ka relmi kha si. A fapa ngeihchunh a kan pekmi laksawng hi kan caah a sunglawi bikmi laksawng a si. Biakam Hlun chung tonbia kan hei zoh tikah minung pawl hna nih Pathian he remnak ding caah khua an rak khang, thil an rak tuah, sa an rak that, thisen an luanter. Cu thisen luanternak thawngin Pathian he kan i rem rua tiah an rak i ruah. Sihmanhsehlaw Pathian he remnak an rak ser kho lo. A tawinak in hei chim si ahcun minung nih i zuamnak in Pathian he remnak kan chuahpi kho lo. Sihmanhsehlaw a donghnak bik ahcun Pathian nih zei laksawng dah kan pek? A fapa ngeihchunh te, a sian bak lomi te, a sunglawi tukmi fapa a kan peknak thawngin zei pawl dah kan tinco i zeitindah kan nun ti si ahcun Jesuh a rak chuahnak thawngin dawt awk a tlak lomi dawt kan i hlawh. Zaangfah awk a tlak lomi zaangfahnak kan tingco. Ngaihthiam awk a ṭha ti lomi kan sualnak vialte ngaihthiam kan si dih i Pathian chungkhar ah a kan ser. Cucu a sunglawi bikmi laksawng a si ko. Khamhnak lam a kan serpiak i cu khamhnak lam thawngin cun zungzal nunnak, zungzal a hmunmi hmunhma le nunnak lam a kan petu, a kan serpiaktu laksawng a sunglawi bikmi, a sian lo taktakmi a fapa ngeihchun Pathian nih a kan pekmi a si. Kha a si ahcun zeizong vialte hi Pathian pekmi laksawng an si dih. A si. Kanmah lei nih tah zei laksawng dah nihin ni caan hin kan put khawh ve lai? Zei laksawng dah Pathian ca siseh, Jesuh chuahcam tuk ah zei laksawng dah kan nih kan i kan lai i kan put cio hna lai? Kan kut cungah zeidah um? Kan kut cung cio ah hin kan ngeihmi, kan si khawh tawk zeidah kan ngeih cio? Inn le lo na ngei maw? Pathian nih a ṭha bikmi, a rawl a ṭammi, a ti a halmi hna, a zaang a bami hna nih an thazaang lak ṭhannak dingah Pathian nih hman a duh. Ngeih le chiah rumnak na ngei maw? Pathian nih na ngeih chiahmi hmangin a ram kauhnak ding caah hman a duh. Fimnak, ṭhawnnak, hngalhnak na ngei maw? Nautatnak ah Pathian nih hman a duh lo. Mi nam nehnak ah hman a duh lo. Cu na fimnak, na thiamnak, na hngalhnak cu Pathian nih amah ram kauhnak ca le thawngṭha karhternak ding caah Pathian nih hman a duhmi cu a si. Exodus pali pakhat panga kan rel tikah Pathian nih Moses auh. Kha Moses, ka thimmi hna miphun, ka kawh auhmi hna miphun, ka dawtmi hna miphun, an hrum an ainak ka thei cang. Luatter dingah nangmah na herh. Nangmah nih na hruai hna a hau tiah Pathian nih a van auh. Ah, Bawipa, hngalhmi zong ka ngei lo, thiammi zong ka ngei lo. Mah tikah zeitindah ka bia hi an ngaih duh lai? Nangmah sin ah hin zei ruangah dah Pathian hi zeitindah aa phuan hnga tiah a kan hal tikah zeitindah ka tuah lai ee tiah Moses nih cun a al. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu na kut cungah zeidah a um? Atu na kan deuhmi kha zeidah a si? Tiah Pathian nih a hal tikah ṭhengṭhunh a si ee tiah Moses nih a ti. Ṭhengṭhunh. Kha a si ahcun cu ṭhengṭhunh cu vawlei ah hlawn tuah tiah a van ti tikah a van hlonh le cang tin rul aa cang. A lau, tlik zam aa tim. Pathian nih cun a mei ti khan van tlai ṭhan law tiah a van ti le cangka tein a mei cu a van tlaih i ṭhengṭhunh cun aa van cang ṭhan. Cutikah Bawipa nih a timi cu Bawipa an pupa hna Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian na sinah ka langh kha an zumh khawh nakhnga khati khan va tuah na va tuah lai tiah Pathian nih Moses cu a fialmi kha kan hmuhmi cu a si. Hika zawn kha i chim duh bikmi cu zeidah a si ti si ahcun Moses kut cungah rumnak a um lo, fimnak a um lo, thiamnak hngalhnak a um lo, ṭhengṭhunh a ngeihmi ṭhengṭhunh te hmangin Israel miphun vialte hna sal luatnak ding caah Pathian nih thlua a chuah, a hman. Hei chim duh bikmi cu kan kut cung ummi ti kha Pathian nih hman a duh. Na sifahnak te, kan sifahnak te, kan thiam lonak, kan hngalh lonak te kha Pathian nih hman a duh. Cucu ka pe ve hna seh. Cucu laksawng ca ka pe ve hna seh tiah Pathian nih a duhmi cu a si. Hika zawn ah hin Mary nunnak kong te hi thazaang van i la ṭi hna usih tiah ka van duh. Judah phung kan zoh tikah nu an namneh hna. Namneh lawng hmanh si loin nu pakhat dirhmun ngei lo tiangin khin Israel miphun pawl nunphung ah siseh cawnpiaknak ah a um tawnmi a si. Cu chinchap ahcun Mary a nunnak kan zoh tikah Thiang Thlarau nih kha Thiang Thlarau fa na pawi lai. Thiang Thlarau fa na chungah a um lai, na nau inn ah a cuang lai. Ti tikah va ngei rih lomi nu pakhat nau pawi lai ding. Hei chim ko cun lakfa kan ti le cuti. Lakfa pawi lai ding a si tikah Israel phungphai ning in a si ahcun thi lak in lungcheh ding a si. Va zong ngei lomi nungak pakhat te nau van pawi cu Judah sining i aa tlak lo tiin lung in thi lak cheh dingmi dirhmun a si. Hika zawn ah hin Mary zong nih Thiang Thlarau fa ka pawi ko na tein ka pawngkam sining, ka pawngkam bia le hla, kan nunphung he aa tlak lomi a si ti kha a theih ve ko. Sihmanhsehlaw Mary nih a pekmi cu a nunnak, a nau inn kha Pathian caah a pek khawhmi kha a si. Ka thi lai ti thei ko hmanhsehlaw Pathian nih cun Thiang Thlarau fa ka pawinak thawngin Pathian nih a sunparnak ca si ko seh tiah a hei ti i Mary a pekmi laksawng kan zoh tikah a nunnak a nau inn kha a pekmi a si. Hika zawn ah mirum taktak a simi RG Leftano timi pa kong hi tlawmpal te thazaang van i lak ti hna usih tiah ka van duh ngaingaimi cu a si. Tawinak in van chim ko si ahcun business ka tuah cang lai tiah a ti. Sipuai ka tuah lai. Pathian sinah bia aa kam. Bawipa, sipuai ka tuah cang lai. Ka sipuai tuahnak hlawhtlinnak ka ngei ci ahcun Ka ngei ka ngahmi cheuhra cheukhat hmaan tein kan pek zungzal lai ee tiah Pathian sinah bia aa kam. Cu bia aa kam bangin cun Pathian nih thluachuahnak a pek i punghman te hmaan tein cheuhra cheukhat a pek peng. Kum khat kum hnih a van rauh tikah a hlawhtling chinchin i Pathian sinah bia aa kam ṭhanmi cu cheuhra cheukhat lawng si ti lo, cheuhra cheu hnih a pek. Kum sau dawh ah cheu thum a kai, cheu li a kai, cheu nga, cheu ruk, cheu hri, cheu riat, cheu kua tiang a pe khotu pa a si. A thih hlan tiang hi a ngeihmi cheu hra, cheu kua a pe khotu pa a si. Hei chim duh bing cu Pathian nih laksawng a ka pekmi, Pathian nih rumnak a ka pekmi, hlawhtlinnak a ka pekmi Pathian petu a si caah Pathian sinah kap ṭhan. Cu kap ṭhan tikah Pathian nih a ka pek ṭhan ee tiah a tette khanmi kan hmuhmi cu a si. Minung pakhat i cheuhra cheukua laksawng pek timi cu chim ahcun a fawi ngai nain tuahsernak in cun a har ngaingaimi thil si. Cheuhra cheukhat hmanh pek kan i harh tawnmi dirhmun lio i cheuhra cheukua tingkhat hmu i thong sawm kua pek i thong hra lawng i chiah lai ding hi cu minung sinak ning in cun a har ngaingaimi si hmanhsehlaw Pathian sin bia aa kammi a tlintertu aa zuam i cu tlinternak thawngin nikhat hnu nikhat a rum chinchin i a ṭhawng chinchin ti kha a tuanbia kan zoh tikah kan hei hmuhmi cu a si. Hika zawn ah hin ka hei chim duh bikmi cu zeidah a si ti si ahcun nihin ni caan hi a rangmi laksawng kan ti. A rangmi chungah hin a thiangmi um bantuk a thiang lomi zong a um kho. A rangmi paoh khi an thiang dih lo. A rangmi paoh khi an thiang lo ti zong in ti awk ṭha lomi a si. Angki rang te van i hruk ko zongah umnak aa neh khomi kha si ko. A rang paoh an thiang dih lo ti kha kei chim duhnak a si. Kei chim duh bikmi cu ka hin zeidah si ti si ahcun Jesuh cawnpiak ning si ahcun Matthai paruk pathum ah kan rel si ahcun thil ṭha na tuahmi hi na hawikom ṭha bik hmanh theihter hlah tiah a ti. Khatlei ka ka dang Bible tu ahcun na orhlei nih thil ṭha tuah si cun na kehlei hmanh theihter hlah tiah Jesuh cawnpiaknak kha kan hmuhmi cu a si. Hei chim duh bikmi cu kan nunnak ah hin sau dawh kan rel si ahcun tampi kan hmuh khawh ko lai. Thil ṭha kan tuah tikah mi hmai ah i cuan ah ka thil ṭha tuahmi an thei sual lai lo, an hngal sual lai lo tiin pek nun kan ngeihnak cung zong ah hin kan langhter tawn. Ka hei hmuh tawnmi cu bulletin nih mah nih a van hlutmi tiah kan hrelh sual hmanh ah ceilak tiah kan ṭhua tawnmi khi zei khi dah an duhnak si hnga ti khi kei ka hei ruat tawn. Ya ka min aa tel lo ee, ya mah sang kha tel lo ee tiah kan ti tawnmi khi ya Pathian ca kan pek komi cun kan min te langh lo zongah Pathian nih theih ko lo maw ti khi ka hei ruat tawnmi si. I langh thengtheng khi kan hei duh tawn. Minung cu kan i dang cio hna caah ti. Ka hei chim duh bikmi cu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu thil ṭha na tuahmi, mi ca ṭhatnak na tuahmi, na orhlei nih thil ṭha a tuah si ahcun na kehlei hmanh theihter hlah tiah Jesuh cawnpiaknak a si bantukin hin kan nunnak ah hin thil ṭha kan tuahmi khi mi nih a kan thei sual lo, mi nih a kan hngal sual lo ti khi kan phang tawn. Cucu zeidah lo ti si ahcun nuhmei nu thawhlawm he khan aa lo. Jesuh biakinn a ṭhu. Mirum pa ra tangka tom a kan i a tangka tom cu hlan deuh cu kan theih bantuk a awn khomi tangka si tikah hrawk ai hrawk ai hrawk ai van awn i tam nawnpi van chia van chia khan khulung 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 van lang thawngpang van thei an i nuam ngai ah mah mirum pa cu tam ngai te pek hi tiah an thangthat an conglawmh. Jesuh nih a conglawmh kho lo. Nuhmei nu te a ra a ngeihmi zapi pia hnih te van thlak tikah Jesuh nih timi hna cu hi nuhmei nu thawhlawm hi a sunglawi bik, a ngan bik. Hohmanh nih minung dang nih nuhmei nu kha zei an rel lo, zoh zong an zoh lo, a pek le pek lo zong an thei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh tu nih cun thinlung zohtu Jesuh a si. A ngeihmi zapi te a pek tikah zeidah cang Pathian nih a cohlanmi thawhlawm a si ee tiah Jesuh nih a cawnpiakmi kha kan hmuhmi cu a si. Kai chim duh bing cu a rangmi laksawng ah hin a thurhnawmmi laksawng tampi um ko. Puan rang tein kan hei tuam i kan lungthin chungah ṭaun a ia in laksawng aa pemi hna tampi kan um ko. Cucaah cun tuni caan ah hin chim ka hei duh bikmi cu laksawng kan ti tikah a herhmi kan pek dingmi hna duhmi. pek ah khan laksawng taktak timi sullam cu a ummi kha a si. Ahodah tukum ah laksawng ka pek lai tiah buai ding a si lo. Cathiang nih a kan cawnpiakmi Baibal ca pahnih relnak in tuzingka kan caan kan van donghter lai. A pakhatnak cu Matthai 25 31 in a van si i cucu zeidah si cun Jesuh nih a timi hna cu Ka Pa nih thluachuah an pek hna, ra tuah u, ra u law vawlei serri in nan caah thimh a simi peknak caah ra cio tuah u. Ka rawl a ṭam i rawl na kan pek, ka ti a hal i ti na kan pek, khual ka si i nan inn ah na kan tlunter. Puan eih awk ka ngei lo i puan na kan pek, ka zaw i na kan zohkhenh, thong ka tla i na kan len tiah a ti hna. Cutikah miding hna nih cun Bawipa zeitik ah dah na rawl a ṭam i rawl kan in pek, na ti a hal i ti kan in pek, khual na si i kan in tlunter, puan eih awk ngei loin na um i puan kan in pek, na zawt i kan in zoh, thong ah na tla i kan in leh tiah an leh hna. Cun siangpahrang nih cun hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta si sehlaw nan tuahmi thil paoh hi ka cungah nan tuahmi a si tiah a leh hna. A pahnihnak Baibal ca rel ka duhmi cu Deuteronomy 15 pasarih pariat 11 kha a si lai. Bawipa na Pathian nih an pekmi hna nan ram chung i nan khua chungah nan lak ah nan unau pakhatkhat mipaam a um ahcun cu nan unau mipaam pa cungah cun nan lung nan hahter hna lai lo i nan kut zong nan hum khanh hna lai lo. Nan kut cu a samhtu nan samhpiak lai i zeipaoh a si ah a herhnak aa zatnak in nan coih hna lai. Zeitintiah sifakmi hna cu nan ram cungah an dong bal lai lo. Cucaah hi nawlbia cu kan pek hna, ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.